gasóttu am neledde, haththólottu haththól neledde. Ziín tabbe boni giyói, zalal boni giyói goi. Ruáingaré 45 bosór foijjonto besakina gorí háiye. Iínor bacá zeçé asé, iínoré onorá fatta nodiba. Toi baki hotá yiántun añárar midiya Abdul Hái sábe ze hotá uníye hoiyé, aññí aziya tákiyór sáñte onor kilip fán fúinni. Thaim nofai, fúni nofari, ekkán ekkán fúni di dibo. Tóile yiánor mazé hodún hotá, bicí bicí hotá aiyér. E hotágan hoitó mone hoór ki buli hoilé, sobse foila Bangladecór hókumotor ekkán ziyán one hotá hoiya, Bangladecór hókumote Ruáingga koumoré Mog bagiré de asé bisibálla zibá niki hotá hoór. Mog bagiré don mani Ruáingga koumoré beson. Mog bagi Arkanor zobinor malek niki? Malek honnúa? Hókumot honnúa Arkanor zobinor? Bormar hókumot né? Tuáñra zodi Bormar hókumot loi, tuáñra hókumot zodi ódde óile, Bormar hókumot loi zodi hotá hoiyóre, añárar right tán ziyán lefélaiyé híyan loiyóre, right tán loi zodi ódde añárar, tuáñrattú añárattú repatriation gorá no forer, besa no forer. Yar agottu dui tin mottó biccó zano né? Córom no lage niki onorattú hotá hín hoití? Mog bagille hotá hoi folana goijjé, asé, hín bicí nirac, maiyafuaindor hotá. Hé? Bangladecór hókumotor hoiddé. Onora endilla nirac hotá kiyólla hoó? Endilla gulami hotá kiyá hoó? Hé? Endilla de asé ki na hoó? Duniyair mazé nuaçe de hotá kiyólla hoó? Nafasón hotá kiyólla hoó? Mane ki? Hé? Allaye Arkanor zobinor malek banaibálla Allaye añárattún mujahid toiyar goijjé. Onora buijjó de, añárar Amirul Muminin Cék Ataullah sábore bon goillé beggún hótom ói zaibo, hén buzó de né? Ín héndilla no. Mujahid hoó de íba lakor mazé zommo no de. Tuáñra 5 lak, 10 lak fouji banaiyó de hín loi, 50, 1000 mujahid loiyóre tuáñra wallah billah Allar kalam matát loiyóre hoiddé tuáñra no faribá. Tuáñrattú zendilla saruk táibo tók goi, zendilla táibo tók goi. Tuáñrattú iman nái de. Tóile añárar hókkan, añárar right tán tuáñra loi dibolla zodi kucíc goittá, añára tuáñrar matát taj baindám. Aijja 8 bosór loti, 8 bosór foijjonto tuáñra Ruáingga koumor faida ki goijjó? Ruáingga koumor keda bálai ki, keda goijjó, yián keda háido sai. Ruáingga dalal ókkol zin niki asé, tabbi ókkol zin niki baár mulukor mazé lidar namma asé, hítara loi miliyóre tuáñra Ruáingga koumor ammáttu beci bála sodde. Tuáñra hone añára repatriation goittó hoinné? No hoitó. Tuáñra añára ziyán bisar diyí, hé bisar gánore faisala gorí dito hoiddé. Musolman hásiyote. Toi tuáñra Arkan Ruáingga Salvation Army re terrorist banaibálla Ruáingga dalaloti tuáñra óite beggúne miliyóre sailé de honekka faijjó né? Kiyá? Bormar zibá hókumot accíl, Aung San Suu Kyi r hókumot accíl. Aung San Suu Kyi nizor zubanottú hoiyé de, Aung San Suu Kyi Ruáinggar nam no dóitto. Ruáingga hon nam no dóitto. ICC court or mazé foriyad goijjé de ki, añáre Arkan Ruáingga Salvation Army ye bainde, maijjé. 30 cán gathí maijjé. Añáttu ekkán maruk, añáttu bisar olla buli ar yián gorá foijjé de. Tóile maijjé de yián, kiyólla maijjé de yián duniyaiye taakid no gorér né? Toi duniyaiye zodi taakid gorér de óile, Arkan Ruáingga Salvation Army hoó de íba Arkanor asóli Ruáingga de yián dolil no, sabut no, ítara terrorist banai faribá né? Duniyair beggúne terrorist banaibálla buli óre Ruáingga dalaloti, tabbi oti, Bangladecoti beggún miliyóre saiyé de faijjé né? No faribá. Yián loi kiyamot bon no faribá. Hétolla tuáñra zedún goijjó, goijjó, alhamdulillah, yián ammá cúkuriya, yián Ruáinggalla faida óiye. Ruáinggalla zodi ducmoni goijjó de, yián Ruáinggalla faida óiye. Ehón muúntu aiccé de thaim yiánor mazé tuáñrattú añára kessú no sair. Tuáñrar fouji modot no sair. hátiyaror modot no sai, kessú no sai. Sirif añárar Ruáingar raittán, Bormar hókumotottún añárar raittán fura duniyair kúçor mazé Ruáinga hoó de íba Arkanot táiran sa buli hoiyóre, onora ekkán hagos banai rejistri gorí añáráre do. Ruáinga koum ziín asé híin beggún golibo goi, honó hotá sára. Zar zar zagar mazé, zar zar bíçar mazé gór bañdibo goi. Tóile añárar hók, añárar rait zodi añára faiyí de óile, añárar zomin añárattú solonnán foros ói zaiboi. Añárattú foros ói zaiboi goi. Te añárattú kiyólla baáror fouji ana forer, baáror modot ana forer, añárar zomin añára soliyum, añárar koumore añára thík goríyum, Bormar hókumot solibo, honó osubida nái. Te tuáñra añára amotto, ya, ki nam hoó, Bangladecor hókumote Mog bagire de asé beser hoó de, híyan óile duniyair uore endilla niroc, endilla maiyafuaindor, zerfuaindor hotá, endilla ar hoiyé de fúinno no hone mikká. Aijja 8 bosór foijjonto ekkán uggúa de asé musolmanor hotá, uggúa beçaindor hotá, hoiyé de beggún zergiyanor hotá. Mumkin tuáñra Ruáinga koumore Bormar hókumotore bisi bisi hoór. Zendilla Kacmirore de asé, oinno zone bisi bisi hoór. Híin añára no hoóidde, beggún añárattú dilor bútore asé. Te hétolla, tuáñra añárálla ham gorí faille goró, gorí no faille, onora híinor mazé sán noiddo, añárar hókumotor hókor babote sán noiddo, dohól noiddo. Te hétolla báiyain, onora Ruáinga koum ar gulami tabbegiri félai dógoi. Azadir kucíc goró, azadir ham goró, gulamir ham no goríba. Onora hoódde Bangladecor nationality loiye, oinno zagar nationality loiye, híin loi honó hotá no aiyér. Ruáinga zodi ódde óile, Ruáingar ham goródde óile, Ruáingar raza boni fariba, Ruáingar de asé president boni fariba, Ruáingar de asé ki nam hoó, leader boni fariba. Bormar hókumotottún nationality zodi haçi no zoli, kiyá kessú maincé foisá loiyóre nizor nationality besi félaiye, NVC loiye, Borma Muslim boinne, Myanmar Muslim boinne, híin kiyamot bór tuáñrar dec zodi azad ódde, tuáñrar hók right fade óileyo, tuáñra honódin Ruáinga boni no fariba, en hoité saidde. Zodi híntu nationality no haçiyóre Bangladecor nationality loiye, oinno zaga fura duniyar nationality loiye, honó osubida nái. Tuáñra zodi Ruáingar hemayet goródde óile, Ruáingar mujahidor hemayet goródde óile, Ruáingar gurufor mazé, Ruáingar adotor mazé zodi tuáñra goille de óile, tuáñra óde fura beggúnor hók faiba. Decót óiye, bidecót óiye, honó forok nái eçé. Mujahid hoódde beggúnor dhilla. Tóile mujahidor sáñt zon nihíbe, ín mujahid bono. Mujahid hoódde íba, zine jan loiyóre mujahid boni fare, mal loiyóre mujahid boni fare. Mujahid hók kisimor asé. Hétolla báiyain, onora tofurruk de hotá koumor muntu no hoiba. Zin dahái sur bodmac asé, ínore alal elan hoi fariba. Honó hotá nái. Hétolla koum sóiyo, nizore nize sóiyo, nizore nize bono. Allaré házir nazir gorá foribó. Allaye ziyán mana goijjé yían no goríyum de yían házir nazir gorá foribó. Zendilla ruza dóille hár ciz de asé, hána lona beggún mana ói zagói. Toi zodi Allaré dhoraiyóre zodi tuñí ruza dóijjo de óile, toi honóki mana gorí honó rai no fare. Te ehón Ruáingga koumor masala, zendilla mesal ke toror uore añárar decór mazé dawot dile, toi hána fina faga. Toi ziba meheman asé, mehemanore hána dawot diye buwa goráiye, bát tat aner. Hétun amma zodi hoile, en hoile, toi sairgúa mas beci mottú fosón. Toi ibá beci moza óibo falla, uba moza óibo falla, ibá moza óibo falla. Héen hoi zodi tuñí dilor mazé zodi toruddut anot dóile, cók anot dóile, Toi uáñre maincé ki hoibó? Koume ki hoibó? Ziyán hána ainné, ziyán sarmottú hána aníyoró háiballa bóli diyé tuáñre, hána híinor tarif goríba de na. Híin mosur óggoi, ziín óggoi. Tarif híinor gorá foré. Toi yá zodi hána háibolla boicé baade gorur gusto bicí bála óito, áñcor gusto bicí bála óito, kura gusto bicí bála óito. Héen zodi dilor maze cókai niyóre zodi abas dódde óile koumoré, toi koume tuáñra añáre honódin biccác goríbo né? Biccác nogoríbo. Hé hotálla báiyain, añárar koumor ziín elómdar ókkol asé, somojdar ókkol asé, iín beggún ziro boni giyói. Ziro boni giyói. Kiyá nicán mazé fori, iín de asé ziro boni giyói. Iínor duara ar ham noóibo báiyain. Onorá siyasot miyasot ar nogoijjó ni? Siyasot eçé noháçibo ar. Tuáñra siyasot goríyoró honó ekkán ham gorí nofaribá. Toi kessú gorí kessú ham gorí nofaribá. Kiyá siyasot gorí gorí faittá bóliyoró, etir din aijja 45 bosór Ruáingga siyasot goródde. Tuáñra honó kessú gorí faittá. Ehón bana nicá háiye de tuáñra baár mulukot aiyó de. Koumor gusto háiyo, hárami gusto háiyo. Hétolla tuáñra honó rasta mazé zai nofaror. Toi mumikká héyal endilla nogoríba. Toi Allattú ziyán manúic óiye yían óibo de. Tuáñra añára hoileyó añárar hók ziyán niki rail lei félaiyé Bormar hókumote. Toi duniyai tíya hoileyó kessú noóibo. Híte zodi hók buzíyoró, toi tará añárar hókkan ziyán lei félaiyé yían zodi dedde óile nurun ala nur. Te híanolla añárattú haré dóra foribó de, Allaré dóra foribó de. Kolófore firai don, korófore sóiyi gorí don, eé? Hín har ham? Allar ham. Añára Allar naformani gorí de tolla, añárattú dec sára, koumiyot sára ówa foijjé de. Ín beggún imanor sáñte hoiddé. Tóile añára zodi dinor uore aiyóre Allaye ziyán hoiyé yíanor uore zodi añára tíaidde óile, toi añára yían zodi gorídde óile, wallahil azim, onoráttu honó siyasot gorá, ar siyasotor hotá nofúni. Siyasot hotá ziín niki miçá hotá hoi hoi koumoré dúka dór, híin añára ebbere nofúni di. Muúntu yó héndilla siyasot goríbar hotá nohoibá. Toi Allattú sirif mago, za kessú gorí fare, Allaye gorí fare de. Toi Allattú manúic óile tuáñrattú ham loibó, Allattú manúic noóile tuáñrattú ham noloibó. Tuáñre añáre Allaye banaiyé de, óde óde bondar bondegi goríbolla, koumor hédmot goríbolla. Tuñí zodi Allaré sinódde óile, tuáñre honikkottú zanaiyé diya noforibó, céñi diya noforibó. Hé hotálla mor báiyain ókkol, Allaye ziyán hoiyé yíanor uore zodi aiyóre hotá hoódde óile, añára onorár hotáre fúniyum, siyasi hotá yó fúniyum, beggún fúniyum. Híyar baár zodi hotá hoódde óile, 45 bosóijja hotá ín zodi hoódde óile híin añára nofúni. Allaye ziyán hoiyé yían fúniyum. Toi hétolla fásek noboinno, duniyair muúntu kiyólla fásek bointa. Córom faa foribó, toi córom laa foribó. Toi ze rosígan dóijje, ze rastagan dóijje, Allaye ziyán ze rosí loiyóre, ze rasta loiyóre zaiyóre, goittó hoiyé ham, hé rasta baiyóre añára zaiyum de. Te aziya onora añárar bútore cóitan goli giyé goi, dúha goli giyé goi, hárami goli giyé goi. Hétolla añára honó rasta dóri no farir. Tóile hé hotálla nizor koumor bútore ziín cóitan ói giyé goi, manúic inore sáf goró, baigót goró, ar ziín háraf ói giyé goi, Kuranot ze hádis mutafek sáñza diya forer, hínore sáñza do, ham yián eddúra, ar honó ham nái. Eçé siyasot goríbolla, siyasi hotá fúnibolla thaim ó nái. Toi Allaye beggúnore hedayot douk, buzíyóre koumor hédmot goríbolla toufik douk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.